ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kiseng balang baper kum ka jing pen ngiu bat ka jing kersiu thia ya ka jaj pen riu khasi penar ha ka jing rakhi ya ka lungkho singiap ka ba shispa san pu prasnem jong wo kyang nangba ubalong uklawa jong ka rilom jaintia ha ka laifo tarik unok pra arjar arpo kila penlong da ka jing ya pajba harangkat ka jing ra ya ki dong musa Hagani ke jingi ya pajba ka bala sedang na plau jong ka Shillong Polytechnic Maulai ki dekhot jong ki seng balang baper ki badon hapo ka Shatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization ki la yashim menta shirhem da ka ba perta ya ki sur bandawa pentre kamno ya ka airline permit ha ka jila Meghalaya bat ban penrem ru ya ka jingle kuman jong ka sarkar National Democratic Alliance bayalam da ka seng sign perthai Bharatiya Janata Party hakabaya dei bar ka jingdawa ya gani ka ain ban khanglat ya ka jingwan rong kerthep jongki mendari shapo ka jila Meghalaya amso rajia ki ga si kon gawe ka si kaman kenal buram yawi plot jongri baik jongi kalau di walk yang nombak samla hari balba hari di saya nang ni Sumatran bang kata betul Malaysia ini jadi kementerian halang bangin pensel syah kesorgar jala bat kumjuru syah kesorgar brand nakumta kemat ILP jadi ba kun kejat beriu kun kasih ini berakui kedanggam perari isu ILP kabel isu kodam tuma handai ada isu kabel dawan hadu Islam Handai sebab perusahaan terter Nanti non jogi Kiriu sulom jogi Kiriu sobang jogi Jangan kinalam jogi Jogja kiriu Hari Iwan Dengan mensir Kejing terang Bani yok Yang ini LB Iwan Dengan mensir Jogi jingire Ban pentau Syakal berhei Kejat beriu Kasih nyotrak Kamsu madu Handai kadang ki Kadang yang Haduk kena Kiman mata Saudaranya Noilam Modi Amit Shah, Wat Kaisting, dia cak beriau jongi, kat bang ini ki, dah kelenti ke bercai-cai. Kat bang ini ki, dah kelenti ke bercai-cai. Wat Kaisting, yo aku yang kasih, yang tersium di kuih pakila. Parhak dalam kor, ayat cuba mabi, sium kaji kri mabi, kon kira lam juga sentral, perkuntur juga dia. Kalung kor senang siap, kata si Pak San Pukra. Tum kejat beriu, iraki. Ngisno sarong, tum kejat beriu. Bangi dan ya kiriu perang, kiriu elek. Ibu pun, nama tak keri berkejat beriu. Maki ki nak kejong kejeng hak kejok kejong ki mensuah. Ya kejeng don kam, ya kejeng scam. Jong kiri berkejat beriu di berakui. Bangi ada, nak kidong way nang am, nak kejeng syah sensar, haki bor iban apa. Kimi sibon. Kirang kensa kirang ire. Kalau sultanat mentah kalong. Bahagane jamet kroy. Amdai tang ne. Rai hadi wai pat. Dibentah jong kebriu nyotret. Jowai. Asli riap. Ketom tu kapulong ya kejo ke program. Ya ke bangin pelen brom. Yong niu riu le. Riu don nam jong kejai briu. Ngai bro. Yong boleh terang lo nak tahu. Ubala sei. Yang ini nak kejai beriu jongi, bagi sel sarang, bahaduk mentah, tuan kejai beriu, kadang dahi kejai beriu kebialek. Mana kini kisi ini bawa Amit Shah, udang orang bah, kaman Manipur, kejelah Manipur, kam cemraangnya KLP mereka ai. Nak kuat perancur, yang new hek sarkar dan sarkar India, yang kebawa semua forum, yang kejai seru jongi, tuan kejai beriu nyotret, laporan bos sedang mentah, nila dawa. Ya KLP yang kejelah kejongi, laporan bos sedang nila dawai, kianya dari kipaklai.
Hari ulang penpan bayar ke Manipur kamsam laang ya KLP ulai kani kadai kejing le arsap ke jong kejing le benap ke jong ya kadai beri ke jongi nang ne semat hina pai dak semat kuma bi pai ya ke jalan Manipur pai nang ya semat ini ke jalan le halia ada Manipur ya KLP kami halia ru hidai ban ai ya KLP ini ban sutu bakun kadai beri hau ni Islam mata bro Islam ila sa tentu Islam coronavirus jam 9 lah dunia kibun namun tak kena isu kerai ulang gimana kret bau ni Islam thamai pemerintah ni Islam jom kerja le tor seferang selat lepang no LP no LP Reformat kia Malay kita pun legendary benralayang apuk parlimen bendawa ya KLP penulang no ya KLP hauni usnam uban sawan lada sarkar kekua berberekam ya KLP dalile ilayo nadu mendo Henry don kilayong yung persya na po kaba hadu maka kejingking diksar jong kabjat bendrio kadang sa kumne bendawa sidawa ya KLP ipriang surway usnam tumay uban sawan berundairu usnam upangin ya Islam ladang imyo ya KLP dainang samla inlam ki samla ki balak kre na kementar jat penriu bagi daibat yang teli gawai haus nam tumai bangin ya ki tengah hadu pengin penting berpenai ke sarkar pembalong mencem Islam lepas ya resolution dai tang na kadau bagi ting yu pai ba ubulan mi siapa madan hayeng gubernur hajan sekretariat lajen ya Islam ru lami kejing siap surai ru angtai kebo pai ba jang beri neutral tien mentah haus nan thamai mun sawan kan sedai kan jubiang kebo pai ba jang beri neutral kidai ben mi sekhamat bangin tawa ba hadu bangin da yo ILP ya Islam arajar huai ikan paru ya bara kita bersenang bakin long kinang yata bakin long kum ke jalu para diam ikan pat ya bara isamla ying kisam jon ke beri nyotrap ikon kasi ikon kara benang benkeren ya keten kasi ini buram ban Songka pra kasi imdai ban I love you berjala banwan long upahe upadu lane unyi khadu hak jala kuji diam lada ila ban teli tam kata ila dei KLP kejungi ILP aban dayo ILP Ariwa Namar kari girya teli Namar kari girya teli Namar kari girya teli No LP Awiwat Not East West Not East West Not East West No LP Awiwat reject Not East West Not East West Not East West Not East West Hari Lajan We condemn.
Namar karingin ya beli. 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 We want nothing. We reject. Ila sakne menjua yaki tiar kebangi temu palen yang melerukom harga pori lum canja menta sakne elon saya ke kentai kawadai pada shop tempat kasih karabim dai sakne haki barjela menta kawadai show kapor bangin ailat penkini ya kayuto lakini daki barjela dai ki hespa ki karyong kila tombol ya kecet penriu cok hijonga menta katei kaya yapi yanga ngin tom kela lingba daka jinstan ngangkwa ban ai kemensim kepada kumwe pi nemar baparo pia patong musa ngutwangi kun lingba kunam kerti kawat kasti menta ngin hapane lingba daka bor capin kata kaligai Harikat tidak usah, basuhnya Ermil, yang kedua berjaya Ermil.
official resolution dan tentang syarikat kami bakun kecelah bakajat beriwi meladankan no kerki KLP resisna melayat kejinya linti yang kata official resolution kasarkar kami kakenjau kala dan kepenjam riu yang kimru format kiamali gijongi kibasyong hante legislative assembly umat kadai gopor berada kimru format kena dan penolong yang kacing terang yang kata beriu kadai gopor pawai khot yang kacing kenkhot yang kata beriu nyotrap kami semadan dan tempel dan perihi bagikan syaka sarkar India bakajat beriu nyotrap bakajelah ibarat kue kamang syangkat tak hadu BKLP laporan agar dikejelah kajongi pari kacingnya ki kajongi nak mentah berpenolong yang kicing dawa kalau kacingnya ki ALP kandai kenolong kandai kacingnya ki kabatunai bagi Islam bagi Islam kilami kinoelang kibalalang lagi bantuan yang kini kicing dawa dan juga hanya dari hot wisro dabram yang kasat dan keselam kajongki tidak berkenal keluksa kaji yaki hesket hakani kejelah kajongi kapan tahu sunnah yang kajinya teli yang kajinya lontoyap berkajinya kun hadu dan penolong yang kajinya penuh kajongki berada bakal mensil kalau kita alam kajongi bagi bawah kita mensua kila yaki dan mentah berperiuk yang setiap ngiru hakani yang henti meminta yang penolong dan periuk figura yang kata yang nyala dan penolong dan periuk yang KLP hakani henti kajongi kipuan kipan community dengan tanya kibapun nangiru kimsulhat bakin sultan bakin motor bayar kamlawan bakin ban bonro kipan pukulmar bakin ban persang ban pujat yang kena jika seli kajongi dan aku apa lagi dan dia pulang baru betul kenal dan bu yang akan nyertrek yang akan beriu nyertrek hak made berkejilang jopi syadin nama bagi kuat bakajat beriu kandin batkan yang serta